Denn wahrscheinlich geht da hinten los. Ich habe die vier anderen Schlüssel. Gib sie mir, und zwar schnell, verstanden? Einen Moment mal. Was habe ich davon? Ich muss hier meinen Auftrag erfüllen und du warst ein nützliches Werkzeug. Doch jetzt, wo die Schlüssel hier sind, habe ich keine Verwendung mehr für dich. Verstehe. In diesem Fall werde ich dir überhaupt nichts geben. Gib mir die Schlüssel, sonst hack ich dir den Kopf ab, dreckiger Murrer. Ich werde dich töten. Ja, sag einmal. Mit dem Benehmen, ha? Typisch Ork. Bleib stehen, Murrer. Geh mit. Ja, da steht der Hund, du, schön. Schießen. Oh. Ein Krieger, ja gut. Das sollte kein Problem sein, oder? Dieser Krieger. Geh her da. Oh, da schaut er. Weiter, Ork. Weg mit dem. Das ist hinfällig. Kalesch. Ja, muss ich den umbringen, oder? Weiß ich nicht. Da ist nichts mehr zu holen. Oder ich lass ihn erst mal leben, ha? Und hau ihn später weg. Geht genauso. Nächstes Mal bist du dran, Murrer. Der noch sauer. Nee, gut, oder? Du wirst mir nicht meinen Ruhm stehlen, Mistkerl. Ich hack dich in Stücke. Ja, Gott, immer noch. Nachtragen dann noch. Bleib stehen, Murrer. Geh weiter. Gott, beginnen. Ich geh da oben. Jetzt schau ich nämlich da rein. In den Tempel. Gesundheit. Aber wart einmal. Bevor ich vielleicht da reinschau, sollt ich vielleicht mir Verstärkung holen. Pass mal auf. Dieser Angar. Der geht doch mit. Nochmal zurück nach Mora Sul. Hilft nix. Das, mein ich, erleichtert mir ein bissel das Leben. Angar. Der war da hinten irgendwo. War der ehemalige Champion von Mora Sul. Bevor ich ihn abgelöst hab. Da ist er. Komm mit. Gut. Komm mit, lauf mit. Gibt nämlich Arbeit. Das heißt aber, ich darf nirgends runterspringen. Weil er sonst nicht nahekommt. Wo geht denn da runter? Kommst du schon, oder? Nicht, dass er zusammenbricht. So muss ich zum Tempel tragen. Ja, geh weiter. Wo ist denn da runtergegangen? Jetzt werde ich wahrscheinlich einen riesen Umweg laufen müssen. Und er trödelt. Ja, bloß auf, gell? Na gut. Kleine Runde durch die Wüsten. Ist ja nicht die erste. Und soll ja nicht die letzte gewesen sein. Ja, da war ich schon mal. So, mehr kannst du noch. Net zambreche. Net, dass em die Hitzen zu schaffen macht. Man weiß ja nie, gell? Ich glaub, zwoates geht des a bissel leichter. Vor allem, wenn wieder diese Hohepriester auftauchen. Meine Pfeile sollten glangen, oder? Ich mein, 848 Stück. Die glangen schon noch. So, pass mer uff, wie is denn do gegangen? Was is denn des do für einer? Der Fasim. Ich werde dir die Sache zeigen. Ich rede, Morra. Ich rede, Morra. Do schau her. Meckern tut er auch noch. Das bedeutet nichts Gutes. Weiter, Angar. Hier gibt's en Haufen Arbeit. Ja gut, nochmal speichern. Und ab ins Verderben. Das wäre also geschafft. Die Tür ist offen. Angar, halt di fest. Gib mir die Toten. Alter, es ruckelt. Meine Framerate war grad bei 10. Da sind noch mehr von den Viechern. Wieder eins von diesen lästigen Viechern. Was haben die? Sie schreien schon. Was ist da los? Ja, was ist denn da los? Zombies. Weiter, Angar. Gibt Arbeit. Gut gemacht! Weg das. Einer weniger. Tja, das war schon alles? Sag mal, tust du überhaupt was, oder wie? Er schaut grad zu, wie die Toten rumrutschen. Ja gut. Die sollen sich ärgern. Ach so, ein Skelett. Komm her, du. Ja, noch eins. Gib da noch einmal. Wir haben jetzt Zeit. Schädel ab. Genau. Und? Geh weiter, bring mich um. Moment, den überrenne ich. Ja, schau mal diesen Deppen an. Jetzt hat er schon zwei Schwerter und schafft ihn trotzdem nicht. Gut gemacht! Ein Level Up. Ja, so mal, da ist ja ganz schön was los. Aufpassen. Diese Mumien sind gute Boxer. Weg das. Eine Kung-Fu-Mumie. So mal. Halt bloß zusammen, gell? Alter, der schluckt mich. So, wer bleibt da? Die flüchtet. Dieses feige Stück. Ja, wer jetzt? Du! Geh her da. Mir is ja wurscht, gell, wer kimmt. Frau Mumie. Oder bist du näher gewen? Auf jeden Fall endgültig dot. Möcht i doch hoffe. Immer mit Geduld, gell? Heeßt das, mit Geduld zum Ziel. So, mein kannst du noch. Schon, oder? Hat der schlapp macht. Silberpokal. Eichenbogen. Ja, da geht er ni. Das hätt ich schon gemeint. Wer? Ja, wer steht denn? Ja, das is schön. Ein furchtloser Untoter. Aber schädellos. Eine Mumie. Sag mal, Angar. Hast du Lust auf eine Mumie? Er hat auch noch mehr Gesindel. Alter, lass mich raus. Der schlagt mich. Moment. Ja, sag mal. Kann doch gar net erwarten. Jetzt hat er mich erschlagen. Ja, darf net wahr sein. Das bedeutet, der ganze Spaß nochmal von vorne. Scheißdreck. Wieder mal hab ich net gespeichert. Das wäre also geschafft. Die Tür ist offen. Die Tür ist offen. Zeit für den Wahnsinn. Geh weiter. Geht das Schädel ab? Da kommt noch einer. Und rumgefuchtelt. Weiter geht's. Der muss weg jetzt. Jetzt kommen die anderen schon wieder. Die verdammten Mumien. Schau immer. Lass du meinen Freund in Ruhe. Die Mumie. Ja, sag mal, die triff ich net. Ja, was machen jetzt halt? Da kann er. Ja gut, ein Freiwilliger. Ja, sag amal, müssen die alle zweit auskommen? Also, blöde Mumie. Tritt da unten spazieren. Ich bin doch da erobert. Ja, vor die um schön. Schädel ab und Level up. Einer weniger. Gib dir noch. Gut gemacht. Jetzt muss ich dann allerdings zwischenspeichern, gell? Und meine wird das wieder nix. Elendes Drecksvieh. Und einmal speichern. Ja, Mann, er erleichtert mir das Leben. Jetzt mach ich mal, pass auf. Bissel Licht. Dann sehen wir mehr. Wo ist er? Was? Wo ist der Gegner? Da ist er schon. Dann geh, halt dich fest. Leg das. Er legt ihn ab. Ich bring ihn um. Ja, so, mal schau diese Mumie an. Elendes Drecksvieh. Kurz mal heilen. Weiter geht's, Angar. Eine Mumie, natürlich. Jetzt steht er in der Schussbahn, schön. Na gut. Dann eindeutig zu viele Gegner, ha? Schön. Ja, wen kämpf ich noch? Ich weiß gar nicht mehr. Einfach drauf einhauen. Wollt ich noch. Um Gottes Willen. Alter, ein Hohepriester. Alter. Hast du das gesehen? Ich hab mir mitten in den Sack geschossen. Aber ich leb noch. Der wollte mir die Eier wegbrutzeln, schau, da ist er. Die gscheite Sau, die. Hau nei. Zweiter schafft man. Glaub ich zumindest. Geh weiter, Angar. Die lenken ab. Moment. Trinkpause. Schau, der kämpft wie ein Wahnsinniger. Geh mir wieder. Feige von hinten. Und? Ich hasse die Viecher. Jawohl. Oida. Ilias Artefakt. Was, des is des scho? Was is des? Ach, des war's scho schön. Blitz beschwören. Ja, mehr nit. Trank der Jagd. Oh. Der Trank der Jagd. Des heißt, ich krieg Jagdgeschick. Ach, den hammer aa scho. Her damit. Für mehr Mana. Trank der Ausdauer, ja, sag einmal. Diesen ganzen Krempel schlepp ich mit mir rum. Des war's scho, sagt des. Adanos Krone. 100.000. Geil. Her damit. Eine Krone. Wer braucht die Krone? Auf jeden Fall is der Tempel gesäubert.